uNkulunkulu wemangomane, Mshika, Mdumezulu, intfombi letelwe ngugwenyane, ngoMadlex, nenkhosikati uLashivali, uLambatha, Gogo Emma, babe lijaha lakaMbombi, Nkentshane, Nyamatane, Sigawukwe, litalwe salukati sakaMkhonza, lishonile kaChawuke, lishonile kaNgomane, kaMbombi, kaMkhonza, saphila mhla utalwa Mkololo, saphila ngekumemeta kwakho, saphila ngekuhleka kwakho, saphila ngemahlaya akho, sikubonile uyijabulela impilo, bewukhula ngenhlonipho, wakhula ngelithando lwemndeni lolufudvumele, ubahloniphile labancane nalabadzala, bewusibani kumndeni wakho, bewukukhanya kumyeni wakho, bewusiponono samamakhe kubantwana bakhe, bomgololo waboncane bomalume bhuti wakho, waze wasenda kufa, waze wasehlula maphula inhlitiyo, usithathele injabulo, usithathele likusasa letfu, siyohlala sikukhumbula Mgololo, siyohlala sikukhumbula Shikopyana. Ngobani latawuthi hayi khulu, uyawulwa nabani umfana wakho Nelo, uyawubhebhulwa ngubani mfana wakho Nelo. Hamba ndvombi yemahlaya, hamba ndvombi yekuphela kunina, hamba Mbombi, Nkentshane, Ashe, Sigawuke, hamba Mtukulu wemashika, Mdumezulu, usikhondele kumkhulu Solomoni, usikhondele kugogo Emma, usikhondele kusisithandi, usikhondele kubhuti Noah, lala Mbombi, Nkentshane.